Añí sobse foila Allah, Allah Rosulor cúkuriya adai gorír. Yar baade añár tamam Rohingya zati baf báindor cúkuriya adai gorír. Añí aziya Sanmarha Rohingya Mojlisor Surar fokkótti odinor yadgiri goríbolla bóliyoré, odinor zasé mubarakbad din buli hoiyóre, odin zasé perecanir din buli hoiyóre, aziya Sanmarha Rohingya Mojlisor Surar fokkótti sára duniyair modé zedún niki añár Rohingya bái boin ókkol asé, dec bidecor modé, beggúnore zasé aziya 9 Októmboror mubarakbad zanai. Edin ibá añára duniyar fitibir bukor modé ze Rohingya koum bái boin ókkol añára así, añára honódin edin ibáre no foóraiyum. Edin ibá hon din? Edin ibá lak lak Rohingya zatir zasé itihasor din. Lak lak Rohingya cóhid óiye de din ibá. Házar házar alem ulama ókkolor zasé oinor thalar modé fura dil de din ibá. Házar házar gura gura masum bacca ókkolor zasé ki doñt tole di diyóre zasé zorail de Bormar zalem sorkare, e din ibá óilde 9 Októmbor. Edin ibá zedinor modé zasé Naf doijjar modé Bangladecor adde Bormar simantor modé zibá Naf doijja asé, e doijjar modé zasé sirim masor holla báca báiccil de Rohingyar lac. E din híba. Ei din ibá duniyar fitibir bukor modé azibar nái de hé enekua din. Allaye zasé en ekkán thaimor uore zasé añárar muúntu óde din híbare zasé Allaye mokorol gorí diyé. Mor báiyain, Allah pak Robbul Alamin añárare ze emtihán cúru goijjíl óilde híba óilde 9 Októmboror din. E aijjar din yián. Aijjar tarikor lóti tiri aró añárare zasé Allah pak Robbul Alamin añárare zasé emtihán goijjíl de e din ibá. E din ibá loi óde zasé Allah pak Robbul Alamin añárare zasé emtihánottú fas goríbo de, óde din ibár modé añí mone añáttu acá yián añí gorí. E din yiánor modé óde zasé Rohingyar zatir emtihánottú fas óibo de din yián héndilla añí buzír. Allaye añárare zasé tamam Rohingya zati ekkattá háta hát milaiyóre zasé e din ibár modé óde ekí sistem loi, ekí thaim ibár uore zasé ki na hoó añárare, añárar dec, añárar decor modé añárare foóñsaibolla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Amin. Añárar mojlisor surar modé asé de añárar muazzez murubbi hozorot ól. E din ibálla bóliyoré ek góttu fañs zon, só zon otóba sát zon, baze górottu zasé ek zon no óribo beggún. E din ibár modé cóhid óil de. Házar házar gura gura masum bacca ókkolor maa baf hárai félaiye, etim boni giyé goi. Házar házar zasé ki na hoó, maa baf zasé buk sára boni giyé goi. Onora dekór Bangladecor zominor modé zasé házar házar fuain ókkol zasé maa baf sára etim hánar modé fori asé. E din ibá, e din ibáre añára keéngorí foóraiyum? E din ibár monot tuille, e din ibár monot tuille fitta fári zagói, e din ibár monot tuille zasé duniyai kessú dahá no za. Añí e din ibár muk Sanmarha Rohingya Mojlis Surar fokkótti aijja 9 Októmboror modé añí omanúic ónore yad dehani goríyum, yadgiri goríyum omanúic ónor. Arakan Rohingya Salvation Army házar házar cót cót zate mujahid ókkol cóhid óiye de din ibá. Házar házar cóhid ói giyé de añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr mujahidin ókkol cóhid óiye de din ibá 9 Októmbor. Rohingyar azadi, Rohingyar hók, Rohingyar jastis, Rohingyar zase fridom loibolla buli fura Rohingyar zati tiyare sotorko goijjil de din ibár modé. Añí añárar muhtarom Sheikh Abu Ammar hafizahullah, taré yad dehani gorír. Añárar Hozrot Abu Ammar hafizahullah, fura Rohingya zatire seton goijjil de 9 Októmbor ibát. Fura Rohingya zatir hókore mari goijjé, fura Rohingyar zatir maa boinaindor ijjotore lut goijjé, fura Rohingya zatir alem ulama ókkol cóhid goijjil de bodola lowa cúru zase 9 Októmboror din ibá. Añí añárar muhtarom amir Hozrot Abu Ammar hafizahullah, taré aijja 9 Októmboror dinor modé salam pec gorír añí. Añí aijja 9 Októmboror modé añárar Allama Moulana Mustaf sáb, añí taré aijja tar namoré córon goríyore aijja añí salam pec gorír. Añí aijja 9 Októmboror modé zedún niki, 9 Októmboror lóti ehóno foijjonto zedún niki Arakan Rohingya Salvation Armyr zase mujahidin ókkol cóhid óiye, tarare córon goríyore zase tamam mujahidin ókkolor hañse zase añí salam pec gorí. Añí aijja 9 Októmboror modé añárar muhtarom Sheikh Burhan sáb, taré zase aijja 9 Októmboror modé salam pec gorír. Añárar fura Rohingya zatir hridoyor rispondon, holizar tukura, añárar brigadier general, añárar jonab Ustad Khalek sábore salam pec gorír. Añí aijja 9 Októmboror modé tamam ziín niki ARSAr nojuwan ól, añárar mujahidin ól, ó báiyain, onorar beggúnore salam pec gorír. Allah pak Robbul Alamin onorare zase hayat daraz gorouk, onorare aram biyaramore Allah subhanahu wa taala cefa ata gorouk, onorare Allah ye asmani bala zobini balattú hefazot gorouk. Añárar muhtarom amir Allama Sheikh Burhan sáb, Moulana Sheikh Burhan sáb, aijja zase fura Rohingyar zatir hékmotolla buli ettór ekkán daittore matár uore loi añárar mastor Ustad Khalek sábe óite ettór ekkán anzamore zase matár uore loiyóre Rohingyar hókolla buli zuddó gorí zar. Ze Hozrot Abu Ammar hafizahullah, tar bani, tar cagirid, tar banaiya fuzzí en buli hoiyóre, aijja zase Arkanor zobinor modé rat din 24 gónta mehénnot, rat din 24 gónta jan loiyóre kélar. Allah pak Robbul Alamin Añárar nojuwan óite, añárar commander in chief óite, añárar Hozorot Abu Ammar óite, añárar Allama Molana Mustaf sáb óite, añárar zedún mujahidin báiyain ókkol Bangladecór kemp, Bangladecór ziyolhánar modde gereftar óiye, Allah tarare zasé susto kamona gor Allah. Allah tarare tui hefazot gor Allah. Ai Allah, théngor modde beri di, átor modde hora di, Allah duniyabir muúntu beizzoti gorédde Allah. Allah tarár dilor modde Allah tui hedayot diyóre. Allah tui añárar zedún mujahidin hozorot ól dara háiye, gereftar óiye, Allah tarare susto rakíyóre asanor sáte sári dibolla Allah tui Bangladec gormentor dilor bútore hedayot de Allah. Ai Allah, añárattú ar kiyé nai Allah. Ai Allah, añárattú kiyé nai Allah. Ai Allah, añárare uggwá usila dili de Allah. Tui añárattú sinaiyóre no nizas goi Allah. Ai Allah, kafer ókkol zulum gorédde Allah. Hínor bodola loibolla Allah. Ai Allah, tor dinore sólibolla Allah. Tor ebadotore sólibolla, tor mosjid modorasare sólibolla Allah. Añárar mujahidin ókkolore tui Allah hayat daraz gor Allah. Allah, Bangladecor pablikor dilor modde hedayot golai de Allah. Ai Allah, Bangladecor gormentor dilor modde hedayot golai de Allah. Añárar lidarore, añárar amirore sári dibolla Allah, tarár dilor modde hedayot de Allah. Añí lastottu tamam Rohingya zati dec bidecot asé de hínor óite, añárar Bangladecor zobinor modde asé de hínor óite, ar tamam duniyar modde zedún niki Rohingyalla buli hoiyóre lidarcip dedde añárar lidar ókkol óite, ar zedún niki tonzim ókkol, añárar mujahidin hozorotor tonzim ókkol, héndilla ARSO, héndilla zasé Islam Mahaz, héndilla añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún niki añárar ektivist murubbi ókkol asé, añárar lidar ókkol asé, mujahidinor amir ókkol asé, añí beggúnore zasé onorar muúntu aziya onorare rikuwes goijjum. Allar waste onora añárar báiyain, añár bukottú onora sinaiyóre no nizaiyó goi nizere nize. Añárar báiyain onora, añárar sompot onora. Ó báiyain, e thaim ibár modde zasé onora honódin alada no óiyo. E thaim ibár modde onorare zasé añára alada buli hoiyóre dekíbolla no sai. E thaim ibár modde añárare zulum goijjíl de din. Añára e thaim ibár modde zedún tonzim ókkol asé, beggúne háte hát milaiyóre e din yíanor modde decóre azad goríbolla añárar báiyaindóre Allah toufik ata formok. Ó báiyain, añárar ARSAr murubbi ókkol bortomane zedún niki asó, onorare rikuwes gorír. Onora zasé ziín niki añárar oinno oinno tonzimor báiyain ól asé, onora beggúne e buke buk milaiyóre, háte hát milaiyóre, onora duniyar muúntu zahér goró, Rohingya zatir zedún pablik ókkol asé, beggúnor muúntu onora zahér goró, añára hát milaiyí, añára ettefak óiyi, añára yá decólla lorai goijjum de, añára yá decólla zuddó goijjum de. Ze báiyain añárattú dure accíl, báiyain hín añárar bukot ehón, onora cánti ó. Héndilla ekkán batta, héndilla ekkán zasé speech, héndilla ekkán gúcona añára onorar mukottú fúinto sai. Añára ar no sai de báiyain, ekbare ek bái zasé oforad buli hoi, ekbare ek bái zasé ducmon buli hoiyóre no sai añára. Oforadi buli hoiyóre no sai. Óiye de thaimor modde óiye, añára ehónor thaimor modde zasé añára ettefak sai de. Ar kessú no mor báiyain ókkol. Hé, onorar zasé antorjatik bábe héndilla international bahini buli hoiyóre añára duniyabir bukor modde dekíto sai. Añára zasé Arkanor zobinor modde zedún Mog kafer ókkole zulum goijjé, e Mog kafer iínoré Arkanor zobinottú duñraiyóre Islam Arkan dec buli hoiyóre kaim goríbolla onorar zasé añára, onorare añárar dhákottú rakíbolla sai. Hé hísabe Allah pak Robbul Alamine zedún tonzim ókkol asé, Allah tui tará beggúnor dilor modé hedayot diyóre, ek báiyor hát ek báiyor hátor modé rakí, buke buk bazaiyóre, ek kolma fori, ek awazor sáñte Arkan State-ore azad goríyóre, ekkán cúndor Islami country buli hoiyóre, Rohingyar hridoyor mazkáne ufohar dibolla Allah taala beggúnore toufik ata formouk. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.